Yn gyntaf, ar am. Helo, symau. Jerry Hunter ydw i. A Richard Wyn Jones ydw i, a da chi'n gwrando ar bodlediad Yr Hen Iaith. Podlediad sydd yn taclo lle'n baras. Y teimlad na o beidio gwybod am lenyddiaeth eich iaith eich hun, a mae'r gŵr yma o ganolbarth America yn gwybod lot am lenyddiaeth Gymraeg, a finna o ganolbarth Sir Fôn yn gwybod nesa peth at ddim, ac felly da ni ar daith i geisio gwneud rhywbeth ynglyn â hynny. Da ni ar gael drwy'r holl a hoff apia podlediadau. Da ni ar gael ar YouTube. Chi'n gwylio ni fyna hefyd. Da ni ar gael gynta trwy am, a da ni'n falch iawn eich bod chi'n ymuno hefo ni heddiw. Ymuno hefo ni heddiw i wneud be, Jerry? Wel, da ni'n parhau drafod y traddodiad Arthuraidd. Da ni wedi sôn am ymhodd o'r aeth chwedloniaeth Arthuraidd o Gymru i wledydd eraill yn Ewrop yn y Wedi'r Ffrangeg. A wedyn mi ddaeth llenyddiaeth Ffrangeg yn ôl i ddylanwadu ar y chwedlau, a mae yna dair chwedl sy'n berthnasol iawn fyma, Wedi'r fab Efrog, Geraint fab Erbin, a Iarlles y Ffynnon neu yw'n. Mae rhain yn rhan o'r 11 o chwedlau brodorol Cymraeg, bod y ddylanwad Ffrangeg eitha trwm ar nhw. A wan ta, fy ffefryn yn bersonol, dwi'n meddwl, yw Iarlles y Ffynnon o ran strwythyr y naws a pob dim. Ond heddiw dwi am dechrau trwy drafod Geraint, achos hi sy'n dangos y dylanwad Ffrangeg fwyaf. So dwi'n mynd i rafel ar cwestiwn yma, berthynas rhwng llenyddiaeth Gymraeg a llenyddiaeth Ewropeaidd o ran yna, ac dylanwad estron mewn dyfynadau ar y traddodiad storïol Cymraeg. Felly mae Geraint yn ffordd wych. O drafod hynna, iawn? Ac wrth gwrs, y berthynas rhwng llenyddiaeth Gymraeg a llenyddiaeth Ewropeaidd yn thema sydd wedi codi yn gyson yn herma y ffordd da ni'n deall hanes Cymru. Mae rhywun yn meddwl am Saunders Lewis, yw'n, etc. So mae'r cwestiwn yma o'r berthynas rhwng Cymru ac Ewrop ddim jyst yn gwestiwn yn fy myd i, Jerry. Mae'n gwestiwn yn dy fyd i. Mawr iawn o ran dadansoddi hanfod llenyddiaeth Gymraeg mewn gwahanol gyfnodau ac yn y blaen yn sicr, bendant. Gwych, so amdani. Wel, yn gynta o ran y llawysgrifau, iawn, dwi'n cofio mae'r chwedlau hyn ar gael mewn 2 lawysgrif bwysig. Llyfr gwyn rhydderch a llyfr coch herges. Da iawn. Ac mae... Seren goch. Yn union. Serenau. Yn y llyfr gwyn a'r llyfr coch, mae chwedl Geraint yn ymddangos yn ymwl Culhwch ac Olwen. Os dwi'n cofio'n iawn, mae'n dod yn union o flaen Culhwch ac Olwen yn y 2 lawysgrif. Felly, bwysig, dwi'n hoffi meddwl am y cyd-destun llawysgrifol yn aml, sut oedd darllenwyr gwreiddiol y llenyddiaeth hon yn derbyn, yn canfod y deunydd am y tro cynta. Felly, dyn ni wedi trafod Culhwch ac Olwen fel chwedl Arthuraidd frodorol, heb y dylanwad estron yna. Ond eto, mi oedd perchnogion gwreiddiol llawysgrif yn darllen Geraint hwyrach gynta, sy'n dangos dylanwad Ffrangeg mewn ffordd fawr iawn, a wedyn Culhwch ac Olwen. A hefyd nid yn ei bod yn cael ei ddarllen fel, bod yna rhywun wedi dewis rhoi nhw yn y drefn yna wrth baratoi'r llawysgrif. Yn union. Felly mae'n bosib iawn bod ni'n creu gwahaniaethau ffug ar un wedd trwy geisio canfod elfennau brodorol cynhenid gwreiddiol pur, a wedyn dweud, mae stwff yma wedi dod o rywle arall, a dydy mae'n Gymreig achos mae'n dod o Ffrainc gwreiddiol. Ond mae'n debyg nad oedd darllenwyr Cymraeg yn yr oesau canol yn gwahaniaethu yn y fath fodd. Felly'n bwysig, mae sbio ar gynnwys y llawysgrif a threfn y chwedlau yn y llawysgrifau yn fodd o gofio hynna. O'n bwysig iawn. Wan tan, y llyfr coch yn unig, mae'n y deitl ar gyfer y chwedl yma, mae'n deud llyma, sef dyma. Llyma, mal y treithyr o Ystoria Geraint fab Erbin. Felly llyma, dyma, fel y treithyr storia Geraint. Ystoria, mae'n hanes cymlaeth o'r gair Lladin yn yr idiom, mae'n gallu golygu hanes, ystoria, ond stori hefyd. Mae'n rhoi y gair stori i ni hefyd. Fel yn Saesneg hefyd. Iawn? Felly hanes Geraint fab Erbin. Iawn? Wan ta, mae'n, fel dyn ni'n siarad, mae'n agos iawn at destun Ffrangeg, cherdd storïol hir gan fardd Ffrangeg Chrétien. Sgwennodd y gerdd yma
o gwmpas y flwyddyn 1170 yn ystod ail hanner y ddefnydd. Ganrif yn sicr de... 1770, sori. 1170. So rhyw ganrif ar ôl i'r Normaniaid ddod draw i ymosod. Ia, canrif 10 mlynedd yn union de. Ac blwyddyn marwolaeth Owain Gwynedd. Brenin Gwynedd a thywysog Cymru oll ac yn y blaen. A boi da. Na ni drafod o eto. Un o gyfeillion y pod ydi Owain Gwynedd. Na ni drafod Owain Gwynedd, rhan ni'n sôn am feirdd y tywysogion mewn manylder nes ymlaen rhywben. Ia, felly mae yna wahanol ddadleuon o ran y berthynas rhwng y ddau destun. Ar y cyfa mae'n y dydd i ddweud, nid cyfieithiad o'r Ffrangeg ydy hi, achos mae'n chwedl Gymraeg frodorol, a bod storïwr Cymraeg, awdur Cymraeg wedi ailunio'r stori Ffrangeg i greu stori Cymraeg, ond mae'n dilyn y fersiwn Ffrangeg yn agos iawn. Weithiau fesol llinell. Be ti'n trio dweud, Jerry? Bod yr awdur Cymraeg... Fy ffordd i, mae yna bobl sy'n gwybod mwy am hyn y byd, ond fy ffordd dwi'n weld yr awdur Cymraeg wedi gweld copi sgrifenedig, a mae rhaid mae copi sgrifenedig o destun Chrétien, sef Ffrangeg Geraint yn y Gymraeg, Ffrangeg yn Ffrangeg, ac wedi, llen ladratad yn hyn heddiw, hynny, yn fyfyriwr yn sgwennu treithar mewn prifysgol, a fes yn cael ei ddal am len ladrad, am ddwyn. Ond nid cyfieithu fel y cyfryw, ond dilyn y stori yn agos iawn. Mae'n wahaniaeth, does? Dwi'n meddwl. Wel, oes, ond os ti'n delio efo traethawd, dwyt ti'n mynd i... Wel, dyn ni sy'n oes wahanol. Oes na, hynny yw, pam da ni'n just yn deud 10 chwedl Gymraeg cynhenid? A torri Geraint allan. Wel, dwi'n meddwl bod y bobl bellach fysa'n ddigon hapus i wneud hynna, ond dwi'n gyndyn o ollwng afel arno fo fy hun, ond mae'n ddadleuad. Mae'n ddadleuad dros yna, yn sicr. Ond eto, mae'n y bethau, mae'n y ddeunydd sydd yn gwbl Gymreig ac yn hanfodol ac yn wreiddiol Gymreig a sy'n wahanol o'r testun Ffrangeg hefyd. Felly, bosibl amdano fo fel trosiad. Cofio'r trosiad o'r rock and roll, mynd o America i Brydain yn dod nôl, enghraifft wych o hynna, a traddodiad Arthuraidd yn dechrau yng Nghymru, mynd i'r iaith Ffrangeg, yn Lloegr neu'n Ffrang, yn dod nôl, ac yn yr achos yma bod rhywun wedi llen ladrata wedi dwyn neu cyfieithu'n hollol, ond dilyn yn agos iawn stori y gerdd Ffrangeg. Ond ychwanegu rhywbeth. Ond ychwanegu, creu rhyw fersiwn, rhyw wisg sy'n Gymreig o ran cyd-destun ac yn Gymraeg o ran iaith. Rhyw gymhariaeth, dwi'n meddwl am sy'n neud ymlaen i'r bedwaredd gerdd o 15, a datblygiad y nofel Gymraeg, ffurf lenyddol sy'n fwy cyfarwydd i bobl heddiw. Dyn ni'n darllen nofela, ti'n mynd darllen rhamanta canoloesol i fwynhau cyn cysgu. Nid i wan, yn siŵr, ond ti ddim tuedd i wneud, ond nofel. Ac mi oedd y nofel, na ni drafod hyn eto mewn hanner cant o benodau pan dyn ni'n cyrraedd oes Victoria, ond mi oedd y nofel Gymraeg yn araf iawn i ddatblygu i ryw raddau oherwydd natur unigryw diwylliant Cymru yn y cyfnod. Mi oedd y Methodistiaid yn pregethu yn erbyn y nofel. Bod y nofel yn anfoesol, yn llythrennol, dyna pobl, mi oedd gweinidogion ac athrawon ysgol sydd mewn capeli Methodistaidd yn dweud, peidiwch yn darllen nofela. Maen nhw'n anfoesol. Ti eisiau gwybod pam dwi ddim yn darllen nofela, Jerry? Achos ti'n Methodist da. Ges i'n fagyn Methodist Calvinaidd. Ond pan gyhoeddwyd nofel Saesneg Americanaidd ar ddechrau'r 1850au, yn reiddiol, Uncle Tom's Cabin, nofel am gaethwasiaeth, a nofel ydy hi, ffuglen gyffroes diddorol, ond mae'n dadlennu dryga caethwasiaeth. Y drefn anfoesol honno oedd yn bodoli yn y taleithiau deheuol. Felly mi gyhoeddwyd llwyth o gyfieithiadau Cymraeg, rhyw 7 cyfieithiau Cymraeg yn syth, oedd yn boblogaidd iawn. Ac mwyn oedd pobl yn dechrau gweld, ond mae'n bosib cael nofel sy'n adloni, sy'n ffuglen, ond hefyd sydd yn... Fyrchafol ac yn addysgiadol, lli. Wanta, Heina dwi'n licio. Nath da chdi. A wedyn mi nath y parchedig William Rhys, sef Gwilym Hiraethog, oedd yn weinidog gyda'r bynwyr ac yn olygydd ar amseren Lerpwl ac yn awdur ac yn fardd. Be bynnag, nath o addasu un o nifer o awduron Cymraeg nath gyfieithu Uncle Tom's Cabin i'r Gymraeg. Ond nid cyfieithu air am air nath o, ond Cymreigio'r nofel o ran cyd-destun yn ogystal â stori. Felly, teitl i fersiwn o yw Aelwyd fy Ewythr Robert.
Ac mae'r stori Americanaidd yna, wedi cyfieithu i'r Gymraeg, Caban fy Ewrth Thomas, de? Ond mae wedi creu, mi greuodd o fframwaith gyda rhyw deulu Cymraeg ar aelwyd cartre Cymraeg, aelwyd Ewyth Robert. A mae'r cymeriadau Cymraeg yn trafod y nofel Americanaidd. Felly mae'n ffordd o gyflwyno'r nofel i genellidfa Gymraeg. Felly, dyna sut dwi'n gweld Geraint da. Mae'n stori Ffrangeg, stori Arthuraidd Ffrangeg estron, ond mae wedi cael ei ffecynnu mewn gwisg sy'n Gymraeg ac yn Gymraeg ar gyfer cynulleidfa o ddarllenwyr a grandawyr Cymraeg. Dyna'n synwyr? Dyna sut dwi'n gweld. Dwi'n mynd i ddweud 10 a hanner chwedl gynnes. 10 a hanner, felly. Dyna fatha fi. Reit. So, ar y cyfa, bydd som rhamant Arthuraidd, rhamant gyfandirol, rhamant ganoloesol. Ar y cyfa, dydy deiryddiaeth y math yna o straeon ddim yn benodol iawn. Ddim yn fanwl fel arfer. Mae'n crwydro mewn anialwch, lle mae'r marchog yn gorfod trechu anghenfilod a marchogion drwg ac mae'n rhyw anialwch a lle ffantasil a does ym llawer o ddeiryddiaeth bendant. Dwi'n cofio yn y Pedair Cainc, maen nhw'n enwi llefydd go iawn yng Nghymru drwy'r amser ac yn egluro ystyr enwau llefydd a hanes enwau yn aml iawn. Ond mae rhamant yn aml yn amhyndan. Mae'n rhyw ddyn... Unwaith ydych chi'n gadael Llys Arthur, ydych chi allan yn y byd anelwig yma'n anturiaethiad yna fo. Ond yn y testun, a felly mae'n wir am y cerddi storïol Ffrangeg sydd wedi dylanwadu fan hyn, de. Ond yn y testun Cymraeg hwn, Ystoria Geraint, fab Erbin, mae'r stori wedi lleoli yn bendant iawn, mewn ffordd bendant iawn, yn dde-ddwyrain Cymru. Diddorol. So, unwaith wedi... Mae'n gwisg sy'n Gymraeg ac yn Gymraeg. So, cwestiwn o'n i'n mynd i ofyn i ti ar ryw bwynt oedd, mae yna ddeunydd ychwanegol nad ydyw gael yn Chrétien. Yn union. So dyma un o'r elfennau yna, bod o'n benodol ddaearyddol, dyma chdi. Ie, na fo. Felly mi ath yr awdur yma ati ail-sgwennu cerdd, stori... Hefyd, barddoniaeth yw gwaith Chrétien. Maen nhw'n gerddi epic, cerddi storïol, de. Rhyddiaeth yn chwedlau ni. Felly hefyd nid cerdd Gymraeg sy'n yma, ond rhyddiaeth, de. Felly nath o creu stori trwy sgwennu rhyddiaeth yn dilyn stori y gerdd Ffrangeg, ond hefyd mae'n ychwanegu pethau yn wahanol iawn. Gan gynnwys... Lleoliadau ac yn y blaen. Mae hynna mor Gymreig, dydi? Hollol. Lle da chi'n dod? Pwy ydych pobl chi? Felly mae Llys Arthur fel llawer iawn y chwedlau yma yng Nghaer Lluan ar Wysg, de? Yn y deunydd Arthuraidd Cymraeg cynnar, fel Culhwch Olwen, mae'n Nghelliwig yng Nghernyw, de, yn aml. Ond Caerllion ar Wysg yma, mae Fforest y Dena yn cael crybwyll, bellach dros y ffin yn Lloegr ar yr un ardal, de. Mae'r Afon Wysg yn chwarae rhan y stori. A hefyd rhywle o'r enw Caerdyf. Caerdyf. Caerdydd, ie. So fy mall. Ie. Gan bod ni'n recordio yng Nghaerdydd. Yng Nghaerdydd, lle dyn ni wan. Ond nid Caerdydd yn Caerdydd. Achos Caer Daf, yr afon Caer ar Daf, fel Cynarfon, Caer yn Arfon, yn Maxen Wledig, Caer Daf, a hein ffurf, resymau ieithyddol neu'n egluro, Caer Daf yn Caer Dydd. Wedyn mae'n debyg, da, dwi'n mynd ieithegydd fel y cyfriwn, ond os dwi'n cofyn iawn, mae Caer Dydd, fel yn y chwedl hon, oedd y fersiwn greiddiol o'r enw, wedyn gafodd Caer Dydd i Saesnegeiddio fel Cardiff, a dod nôl o'r Saesneg i'r Gymraeg fel Caerdydd. So os dwi'n cofyn iawn, mae Caerdydd, y fersiwn Cymraeg o fersiwn Saesneg o enw Cymraeg, de. Dwi'n meddwl. Mae hwnna'n gorfod o safell dywys. Ond, na fo, felly Caerdydd yma, Caerllion ar Wysg sy'n mynd bell, yn ymwyl, Casnewydd ydi, de. So'r ardal yma, yn feddwl iawn. Ac mae Geraint yn ail hanner y stori, mae'n mynd i Gernyw, i reoli. Mae'n mynd i etifeddu tirnas i dad i Hirnyw. Pwy ydi Geraint? Fab Erbin. Mae o'n reoli Cernyw, da. Mae'n i sôn bach amdano fo. Mae'n munud. Ac mae'n sôn am groesi'r afon Hafren ac yn y blaen. Mae Lloegr yn cael ei henwi. Mae'r chwedl yn cyfeirio at Loegr. Felly mae'n rhywun ddeiryddiaeth eitha pendant yma ar y cyfa. Reit. Ond...
eisiau dechrau trwy osod y llwyfan, fel brawddeg agoriadol. Iawn. Dwi'n beth sy'n dŵad rwan, dwi. Reit, oce. Ti'n cael darllen. Dwi'n gorau perfformio. Felly, yr un cynta, sgwyddi dda, dyma frawddegau agoriadol y chwedl, lle. Arthur a ddefododd ddala llys yng Nghaer Llion ar Wysg, ac ei daliodd ar ac ei daliodd ar un tŷ 7 pasg a 5 nadolig. Ar sylgwyn dreiglwaith, dala llys a orig a wenaeth yno, canys hygyrchaf lle yn ei gyfoeth oedd Carllion oddi ar fôr ac oddi ar dir. Na i just orffan o, ia. A dy gyfor a orig... Hynny o, a wenaeth. Ato 9 brenin coronog a oeddynt wyr iddo. Hyd yno, a chyda hynny ieirll a barwniaid. Ia, so dyn ni'n gweld hyn o'r blaen, da. Dyma Arthur gawn ni mewn chwedlau eraill ac sieffrif yn mae'n imherodor dydi. Mae brenhinoedd eraill yn ateb iddo fo. A mae yna ddelwedd fawreddog o Elus yma does yng Nghaerllyn yr Wysg, da. A wedyn, be di'r ac ei daliodd ar un tŷ 7 pasg a 5 nadolig? So mae yna am dros gyfnod... Ie, gyfnod o flynyddoedd, de. 7 pasg a 5 nadolig, de. Yn aml iawn. Ac wedyn, ar Silgwyn Dreigolwaith. So yn gallu teithio o gwmpas, de, yn y lot, de. Yn dal, yn cynnal llys, A mae Carllion yn ffantastig o le. Canys hygyrchaf lle yn ei gyfoeth oedd Carllion oddi ar fôr ac oddi ar... A mae hynny'n, unwaith eto, yn ddeeryddol fanol gywir, dydy? Chos mae Carllion yna, mae'r afon yn dod y fyny, felly os ydych chi'n dod o rwle arall yng Nghymru neu Cernyw, Mae o'n hygyrch, mae'n hawdd cyrraedd na. A mae'r afon yn mynd y fyny. A mae'r strategol ddefnyddiol o lot o ffyrdd gwahanol. Yn union, so mae hynny'n greu synnwyr dydy. A wedyn, darlun o'r fawredd a'r holl rhwys brenhinol. Mae'n wych. Wedyn, ni'n parhau yr un nesaf, parhau ar dechrau, mae'n wych. Ti'n gorau ddarllen hwn. A phan fai ef yng Nghaerllion yn dala llys. Dala llys. Cynnal llys. Dwi'n diolch, mae'n ddeheuol iawn, dydi? Fel hogyn o Siro, mae dala. Dal llys, yn cynnal llys. A phan fai ef yng Nghaerllion yn dala llys, 2 eglwys ar 10 a chybyd. So, a drefnyd, oedd oedd trefnu 2 eglwys ar 10, neu wedi llenwi 2 eglwys ar 10. Wrth ei offerennau. Ie, gyda'i offerennau, fel offeren yn yr eglwys, offeren, ie. Se fel yr achubyd, eglwys i Arthur a'i deirnedd a'i wahoddwyr. So un eglwys i Arthur a'i arglwyddu ar... A'i wahoddwyr, a'i westeion. Ie, westeion. Eglwys i Wenhwyfar a'i rhianedd. So i'r frenhines Wenhwyfar a'i morinion hi, merched hi. A'r drydedd a fyddai i'r 9 penteulu ac i walchmau yn bennaf, cans ef o ardderchogrwydd clod milwriaeth ac urddas bonedd oedd bennaf ar y 9 penteulu. Na fo. A dyn ni wedi trafod y term a penteulu o'r blaen, mae'n deillio o'r cyfreithiau Cymraeg, canolus o cyfreith o dda. Mae'n y derminoleg fanwl iawn. Dyn ni wedi... Hwyrach bod ni wedi... rhedeg yn rhy gyflym trwy hyn yn y gorffen yma, achos mae'n mor bwysig o ran cyd-destun cymdeithasol y llenyddiaeth Gymraeg yma, da. Ar ran y ffordd mae cyfreithiau'n disgrifio'r gymdeithas, a mae'r testun cynhara sydd wedi goroesi o'r cyfreithiau'n Lladin, ond mae'n destun Cymraeg, a mae'n amlwg o'r testun y Lladin bod... Mae yna ymadroddion Cymraeg yn y Lladin, a mae'n amlwg bod yna draddodiad llafar hwyrach o drafod y cyfreithiau'n Gymraeg cyn sgwennu testun y Lladin. Felly mae yna system gyfreithiol gymlath a datblygiedig gyda'r holl enwau ar gyfer swyddogion llys y brenin, gan gynnwys y pen teulu. Pennaeth gosgorf neu'r gwarchodlu, de. Wrth gwrs, mae'r term yn dal i gael ei arddel yn y Gymraeg, ond mewn... Ffordd wahanol, fel... Cyd-destun, Victorianaidd bron iawn. Tad yn y teulu, reilwyd, holl, pen teulu. So mae gennym ni'r 9... O, mae yna 9 pen teulu yma, achos mae Arthur, mae Lys y mor fawr, mae fyddyn mor fawr, mae angen 9 pen teulu. O, gwalchmau ydy'r mwyaf ohonyn nhw i gyd. Y primus inter pares, oherwydd
ardderchogrwydd clod milwriaeth ac urddas bonedd. Yn union. Fodd yr arweinydd milwrol cryfa, fodd y cadfridog os licio Ac hefyd, beth sy'n wych yma, mae gwalch mae'n un o'r hen gymeriadau sy'n ymddangos yn y llenyddiaeth Gymraeg Arthuraidd gynhara, cyn Sieffre Fynwy, cyn y dylanwad Ffrangeg yma de. Felly, dyn ni yng nghanol yr holl rwysg y mawredd y llys Sifawriaidd yn dangos dylanwad y traddodiad cyfandirol. Ond eto, mae gwalch mae'r hen gymeriad cynhenid Gymreig yn bennaeth ar y cyfan. Dyna'n wych iawn. Ond hefyd, dyn ni'n gweld cyd-destun Cristnogol, eglwysi da. A mae Arthur yn trefnu'r eglwysiau i llenwi. Mae'n wych. Tair eglwys ar ddeg. Ie, hollol. A offeren, wrth gwrs. Ie, Cristnogol iawn. A mawredd y llys, mawredd y byd Arthuraidd. A maint, mae'n anferthol da. Y holl bobl yma da. Wel, yn wedig pan ti'n meddwl am y cyfnod yn de, pan mae poblogaeth yn fwy tena, pan mae... Dio ddim yn gyfnod dinasoedd mawr. Mae'n bwynt da. Mae gen ti dair eglwys ar ddeg. Mae yna gymaint ohonyn nhw. Ti angen un i Arthur ar hogia. Ti angen un i Gwenhwyfar ar genod. Ie, hollol. Yn union. Dwi'n siŵr bod mae'r lefel y rhwysg falle ddim cweith trosglwyddo yn oes ni. Mae hynny'n bwynt da, mae'n wych, achos mae'n amlwg yn goglisio dychymig cynulleidfa ganoloesol yn meddwl. Pa mor fawr ydy hynna. Yn hollol. Mawredd y maint, da. A'r enw, yn gystal â gwelwch mae Gwenhwyfar yna, hen enw traddodiadol ar wraig a Frenhines Arthur, ac yn y blaen, da. Felly, gwych iawn. Ond na ni barhau, mae hyn o hwyl, dwi'n licio hyn, eisiau ti darllen rhywbeth arall. Na fo, mae'n hen gyfaill cyfarwydd eich ti yn dŵar rwan, dwi'n licio hyn, yn dyfyniad nesa. Dyma ni, fy hen ffrind. Glewlwyd gafael fawr oedd pen borthor iddo, ac nid ymyrrai ef yng ngwasanaeth na mynd yn un o'r tair gwyl arbennig, na mynd seithwyr a oeddynt o dano yn gwasanaethu a ranent y flwyddyn rhyngddynt nid amgen. Gryn a pinion a llais cymyn a gyfwlch. Di hwnna ddim yn enw dwi wedi glywed o blaen. A gwrddnau lygaid cath. Na chdi enw. Ffantastig. Dwi eisiau bod yn... Sbio'r disgrifiad ohono fo. A welai hyd nos yn ogystal â hyd dydd. Briliant. Gwrddnau lygaid cath a welai hyd nos yn ogystal â hyd dydd. A drem fab drem hydydd. A chlyst fab clyst feinydd. A oeddwynt yw'r i Arthur. Reit, gyda waith eglur o fan hyn. Wel, yn gynta oll, mae gennym ni y cymeriad traddodiadol hwnnw, Galewlyd Gafaelfawr. Sy'n Culhwch ac Olwen. Ac yn y gerdd honno pa yw'r porthwr o'r llyfr du. Ynda. Ac mae'r disgrifiad yn debyg iawn o ran yna. Mae'n gymeriad hunan bwysig. Fel yn Culhwch ac Olwen, mae'n dweud i fod o mond yna adeg y gwyliau arbennig fel arall. Mae gen i fod ryweision sy'n gymeriadau lliwgar yn ei hawl eu hunan. Sy'n gwneud y gwaith. Felly, unwaith eto, nid traddodiad Ffrangeg sy'n yma. A traddodiad Cymreig yn rhan anatod o'r modd y mae'r stori hon yn cael ei hadrodd. Felly, chwod y cyfuniad o'r hen o'r newydd, o'r Cymreig a'r estron mewn ffordd. Mae'n Gymreigaidd iawn, yn traddodiadol iawn yma. A wedyn, be mae'r enw yma wedyn? So dyma'r saith sydd yn gwneud y gwaith. Mae'r rhain yn ddangos mewn llefydd eraill. Mae ambell un yn y rhestr hir honno arwyr. Drem fab, drem hydydd, a clust fab, clust feinydd. Yn Culhwch ac Olwen ac yn y blaen. Ond dyma fy hoff gymeriad newydd yn y gyfres, Jerry. Cyfaill arbennig i'r pod. Gwrddnau lygad cath sy'n gallu gweld hyd nos yn ogystal â hyd dydd. Mae'n handi os ti'n gwylio porth castell yn y nos. Briliant, ffantastig. Mae'n wych, dydy. Ie. Felly dyma ni da. Dyn ni dal yn y byd Arthuraidd Cymreig traddodiadol i raddau helaeth bod na ddylanwadau Ffrengig o ran y llys ac o ran y cymeriadau, o ran hyn sy'n digwydd. Rhywbeth gwych iawn hynna. Ac wedyn... Wel, hyd yma, bod yn onest, os am lot o'r dylanwad Ffrengig wedi bod yn amlwg iawn. Yn y darnau wedi rhoi hyd yma. Mae'n atgoffa fi lot fawr o Culhwch ac Olwen. Yndi. A dyma'r dechrau. Dyma'r dechrau'r chwedl, lly. Felly mae'n dechrau mewn ffordd sydd yn cyfarwyddo cynulleidfa trwy i gwneud yn
esmwyth hwyrach, mewn byd cyfarwydd, byd A rhai chwedlonol cyfarwydd. ma' nhw'n nabod hefyd. Ie, hollol, ma'n hen ffrindiau ni da, ac yn y blaen, yn hollol. Ond wedyn, dyma osod y llwyfan, iawn? Dyma gyflwyno byd cyfarwydd i'r gynulleidfa, y byd Arthuraidd, Cymreig a Chymraeg. A wedyn mae'r stori yn dechrau, y stori hyn, reit? Mae'n ddydd Mawrth Silgwyn. Cofiwch, mae mond yn ystod y tair gwyl arbennig, mae glywlyd Gelfawr yn gwasanaethu, felly mae Silgwyn yn honno, felly, be oedd yn o da, ran y flwyddyn Gristnogol ganol oesol Richard? Siwr bod i'n gwybod? Dydw i ddim, nid dolyg dwi'n cymryd. Ie, Nadolig. Dolyg yn un ohono, oedd o? Pasg a Silgwyn. Oce, digon teg. Mae Silgwyn, di pobl ddim yn sôn gymaint am Silgwyn, mae'n dibynnu ar baeg Lwys Bunneg, mae rhywun yn... Ond mae y 7fed Sul ar ôl Pas. Y gwir eglwys ydw i, Jerry. O, na chdi. Calvinist. Wel, ie, ond pryd y tro diwethaf ti bod mewn gwasanaeth? Ddim yn ddiweddar iawn. Ar y Silgwyn. Ddim yn ddiweddar iawn. Reit, sori, dwi'n codi cwlydd eich ti o flaen dy fam. Ddim yn gwbl. Ond mae, felly, 7fed Sul ar ôl Pas, Silgwyn da, pan ddath yr ysbryd glân i ymweld â'r apostolion ar ôl marwolaeth Iesu ac yn y blaen. Felly mae'n ddigwyddiad pwysig yn y flwyddyn Gristnogol. Holl bwysig. Iawn, felly, mae'r stori yma'n dechrau, a mae'r ei dweud mond yn ystod y tair gwyl arbennig mae glywlyd Gelfawr yn gwasanaethu. Fel dyma ni, ddydd Mawrth Silgwyn, wisnos Silgwyn, a mae pethau'n dechrau digwydd, iawn. Mae'n y ddyn yn dod mewn o'r llys, reit? A mae'n disgrifio ei wisgoedd yn fanwl iawn. Tys ni'n dechrau darllen dyfyniadau'n disgrifio gwisgoedd a arfau, fe ddyn trwy'r dydd. Mae'n disgrifio defnydd a lliw a mae'n wych. Mae'n bwysig iawn, dyna gwir, pan dyn ni'n sôn am freuddwyr Rhynobwy, hyn bryd ni drafod y chwedl honno, dyna gwir. Mae breuddwyr Rhynobwy yn hwrach yn gwthio hynna i eithafion, hwrach yn cael hwyl ben y traddodiad trwy sôn gymaint am y gwahanol liwiau dillad a'r arfwisg a arfau mae marchogion Arthur yn gwisgo. Ond mae'n cael disgrifio manol o gleddyf a gwisg y boi yma, na i ddim mynd i fanylion. Mae'n dod mewn i'r cyfrach llys. Ond mae hwn i gyd yn tanlinellu statws, yn dydi? Yndi, statws. Nid dyma'r pwynt. Dyma'r pwynt ydy. Ie, yn union. A dyn ni'n cofio byd gwahanol iawn, traddodiad gwahanol, ond canu heledd. Mae heledd yn ymysg y ffywyduriaid ar ôl i dirnas i brawd Cynddylan gael ei chwali. Efo croen gafr calad. Ie, gwisgo croen gafr calad. Gwahanol iawn i be mae'r bobl yma'n wisgo. Yn union. A mae'r dyn ma'n dod i fewn, a mae Arthur yn gwrtais iawn iddo fo. Mae'n gwrtais iawn, de? Ond dwi'n mynd nabod o. A mae'n beth bach doniol yma. Mae'r dyn yn dweud, wel, mae'n ei ddyfynu frawddeg efo fydd. Mae'r dyn mae'n ateb, rhyfedd yw gennyf nam hadwynost. Mae'n rhyfedd gennyf nad oedd y ti wedi fod nabod i, de? A fforestwr i ti ar glwyd wy fi, yn fforest y ddena, felly fi yw dy fforestwr, de, boi sy'n cadw dy fforest yn fforest y ddena. A mae'n dweud, rhyfedd, Arthur, ti'n mynd fyna bod i, mae'n gymaint o bobl yn llys Arthur, rhyw hiwmor bach yna, de, ti'n fawr? A mae'r ffordd hefyd o gyflwyno'r cymeriad i'r gynulleidfa i'r darllenwyr, mae'n pwydio, de, mae'n siarad ac yn deud wrth Arthur, wel, ti'n mynd cofio fi? Fi sy'n gweithio fel fforestwr eich di. Ac Madog, di'n efo, enw da, Madog fab Tŵr Gadarn. Na dda, dydi. Solat. Dwi'n teimlo bod Madog yn fwy solat. Ydy mae o. Mae'n gorau bod. Mae'n y fforest yn gwylio anafiliaid a gwarchod y lle. Ac enw Cymraeg, nid enw Ffrangeg sy'n yma. Mae'n enw Cymreigaidd iawn, Madog fab Tŵr Gadarn. A dwed Madog fod na rhywbeth rhyfedd wedi digwydd. Mae wedi gweld carw arbennig iawn yn y fforest. Carw purgwyn. Purgwyn yw'r gair. Hollol wyn. Wan ta, cynulleidfa Gymraeg, darllenwyr Cymraeg wrach yn gyfarwydd, a Pedair Cainc y Mabinogi neu chwedlau eraill, Cwn Anwfn sy'n dŵad yn y gair gynta, maen nhw'n wyn i gyd gyda chlystiau cochion, fel hwrach bod yna hen thema Gymraeg yn argrymu bod yna rhywbeth gwahanol yna. Ydy Purwyn fatha albino? Sy'n gallu bod. Gallu bod. Hwrach fysa pobl wedi gweld anafiliaid felly bod hynny hyn. Ie, diddorol. O, mae rhywbeth arbennig yn y carfa. Dwi roed i clod yr mador Purwyn o blaen. Ie, mae'n hyfryd ni. Mae'n hyfryd iawn. Ac mae'r carw, nid yn unig yn edrych yn wahanol, ond mae'n anifel balch. Mae'n rhy falch i gerdded gyda'r anafiliaid eraill. Mae was y benni hun. Mae'n rhy falch i fynd efo'r ceirw eraill. Ac
be mae Arthur yn penderfynu wneud? Mae wedi clywed newyddion gan ei fforestwr, Madog, fab Tŵr Gadarn. A be mae eisiau gwneud wedyn? Mae'n clywed bod y carw. Hela fo, fita fo. Ia, mynd i hela fo. Dwi eisiau gael ei ginio, meddwl. Mynd i hela fo. A'r union. A gael ei ben, mae pen y carw yn mynd yn rhyw drysor arbennig iawn. Mae'n ddadlam ymysg marchogi'r Arthur pwy sy'n cael rhoi pen i'w gariad o'r bon. Pa'r y deud, maen nhw wedi dal... O'n i'n gobeithio bod nhw ddim yn mynd i ddal y carw. Siom, Jerry. Wel, mae'n dechrau stori di hynny. Mae'n bethau pwysicach yn digyn y hela'r carw ma da. Reit, a mae'n deud, mae'n wych, mae Arthur felly, a cofio pwyll yn hela ac yn y blaen, rhywbeth mae Brenin yn neud, mae'n arwydd o statws cymdeithasol, yn wedig hela carw yn y wedig da. Nid cwningen neu gwiwerod sy'n cael ei hela'n ceirw da. A ni fel o statws da. Hela carw, lle. Venison. Ac mae Arthur yn deud bod Arthur yn rhoi... Mae manylion, y ffordd mae manylu ar weithredoedd y llys ac yn y blaen. Ar adloniant y balli yn gystal â pethau pwysicach. Felly mae Arthur yn rhoi gwybod i ddau o'i swyddogion llys, y pen cynnydd, term eto, o'r cyfreithiau Cymraeg canoloesol, pen cynnydd. Felly, cynnydd yn rhywun sy'n gweithio efo cwn. Cwn, cynnydd. O, reit. So, cynnydd yw rhywun sy'n trin cwn. Reit. So, pen cynnydd ein o swyddogion llys y brenin yn ôl cyfreithiau, hwyl dda cyfreithiau'r... So, falle'r person sy'n gofal am y cwn hela? Cwn y llys, da. So, mae'n rhoi... So, mae'n gorau cael y cwn hela yn barod at y bora i fynd i hela'r carw drian yma, lle. A mae'n enwyd, mae'n rhoi gwybod i'r pen cynnydd a hefyd y pen macwi, y prif was. Ti'n licio macwiaid, dweud. Ti'n licio macwiaid. I gael y macwiaid. Iawn. Ac felly, unwaith eto, mae yna rhywbeth am y ffordd mae'n disgrifio'r gwisgoedd. Dyn ni'n cael disgrifiadau wisgoedd mewn chwedlau Cymraeg eraill, ond a'r gwisgoedd a'r mawredd y llys ac yn y blaen, a'r cwrteisi sydd yn adlewyrchu diwylliant cyfandir o'r raddau. Ond eto, mae gen ni termau traddodiadol a'r swyddogion llys y brenin o'r hen gyfreithiau Cymraeg ac yn y blaen. Felly, cyfuniad o'r hen o'r newydd, o'r brodorol a'r estron mewn dyfynodau. Achos mae'n anodd gweld bellach beth sy'n estron a beth sy'n un traddodiad Cymraeg ydi o, de? Yn y bon. Reit, de. Yn y bora wedyn, mae Arthur o'i deulu mynd i hela. Iawn, mynd allan i hela. Mae'n codi'n gynnar. Ond dydy Gwenhwyfar, y frenhines, ddim yn deffro mewn pryd. A mae'n rhywbeth, mae'n wir, mae'n cael rhyw foes garwch yn y llys. O, do, yn ei ddeffro frenhines. Mae hi'n deud, noson gyd, bod eisiau mynd i hela, da. Mae'n gweld caniatad Arthur fynd i weld, i wylio'r hela fel oedd benywod y llys yn neud. So mae'r rhain holi, wel, hold on, mae hi'n cysgu, da chi'n deffro hi. Mae'n cysgu, garedd i gysgu, da. Bod neis, so iawn, so mynd. A mae'n deud, gadewch iddi gysgu. A wedyn, mae hi'n deffro'n hwyr, ac yn gweld bod Arthur wedi mynd, mae'r helfa wedi cychwyn heb ddi, da. So mae hi'n mynd a'i Morynion i Dilyn. I mynd i fforest... I Rhianedd, yn union. I mynd i fforest yr enna i wylio. A mae'n ori ffordd hyn. O, hwyrach bod yna elfen bach o bryder bod benywod y llys yn teithio ar ei pen eu hunan, heb unrhyw farchog i'w gwarchod yn wedig pan maen nhw'n gadael y llys yn mynd allan yr anialwch. Maen nhw'n mynd allan. Ond ar y ffordd, a mae'r pryder hynna, dwi'n meddwl bod hynna'n paratoi'r ffordd yn emosiynol o ran beth sy'n digwydd. Achos yn fuan iawn, mae'n gweld marchog yfainc yn dod. Wedi wisgo'n wych, mae gyd cael ei disgrifio gwisg pais sydd gyda fo, felly di o ddim yn gwisgo arfwisg llawn, fatha shorts bach, ysgyrn bach pais, a swr cot o bali, pali yn cael ei pawb yn gwisgo pali, sef sidanwe, defnydd o sidan. So rhyw pais bach, yn gwisgo neis iawn, ond nid i ymladd. Yn farchog, a mae'n mynd i weld yr helfa, neu ymuno yn y helfa. Mae'n mynd i clybio, yndi? Mynd i clybio mae o. Mi shorts bach. Ie, pais bach, kilt, a swr cot o bali o ddefnydd sidan, ond mae'n deud i fod o'n esgairnoeth, sef coesnoeth. Na ti. Ac mae'n rhyw deimla bod
y merched yn llygadu goesau fo, da hefyd. Mae'n farchog ifanc, cyhyrog, a mae'n nhw'n sbio ar ei goesau noeth o. Mae'n kilt, yn union. Oce, iawn. A mae ganddo fo gleddyf, yn wedi ma'n disgrifio'r dillad a'r arfau mewn ffordd fanol iawn. Mae ganddo fo gleddyf yw'r ar ei glin. So, mae'r. A 2 esgyd o gordwal. Be di cordwal? Lledar Sbaen. O Gordoba. Cordoba. Cordoba. Lledar Sbaen, lledar gora. Ewrop yn yr oesau canol, da. Felly mae'n disgrifio dillad, mae'n foethus, dyri. Mae'n fanol, mae ffasiwn yn bwysig yma, da. A Geraint yw hwn, wrth gwrs, arwr y stori. Dyna sy'n mae'n cael ei gyflwyno. A mae'n deud i fod o, fod o wedi cysgu'n hwyr, heb glwad ar helfa'n cychwyn. Ac mae'n cynnig teithio gyda Gwenhwyfar y Morynion. Iawn, felly da iawn. So mae'n gwrtais iawn yn mynd. A gyda llaw, mae Geraint, fab Erbin, a cymeriad yma, prif yw'r stori, yn hen cymeriad Cymraeg. Mae'n y gerdd amdano fo yn y llyfr du, enghraifft, sy'n ei gysylltu ag Arthur. Felly mae'n hen gymeriad. A mae'r gerdd honno, sydd unwaith eto mae'r llyfr du o'r flwyddyn yn fras o gwmpas y flwyddyn 1250, tua chanol y 30 ganrif ar 10. Mae'r gerdd honno yn rhestru i gamp o fo, yn sôn am ei waith mewn brwydr fawr yn Llongborth, rhywle rhwng Llongborth. Ac yn y Gododdin, nad yw'n un o'r milwyr yn y Gododdin sy'n cael ei lladd, mae'n cael ei gribwyll, hwyrach fel cymhariaeth. A mae'n llinell yn y Gododdin ei gysylltu ar de, a mae'n cael ei gysylltu â Chernyw yma. Gallai ofyn cwestiwn yn ynglyn â Chrétien a'r berthynas rhwng hwn a'r stori Ffrangeg, y stori Ffrangeg, mae'n fel bod o'n dilyn. A'i Geraint ydi enw'r prif gymeriad? Erec. Erec, felly. So, wahanol iawn. So ma' nhw wedi cymryd, mae'n edrych fel bod yna gymeriad Cymreig wedi cael ei osod yn lle Erec. A hen gymeriad Cymreig traddodiadol. Na ti, yn hollol. Yn union. O, diddorol. Yna'n bwysig. Cwestiwn da iawn. A wedyn, maen nhw'n teithio. A maen nhw'n gweld teithwyr eraill yn dŵad. 3 ar gefn ceffyla. Mae'r, de. Gynta Corach, iawn? Corach yn dal ffrewyll. Ti'n gwybod yw ffrewyll? Dwi wedi anghofio beth i ffrewyll. Fflangell, chwip. Chwip. Chwip ceffyl. So Corach ar gefn march ceffyl efo chwip, efo fflangell, yn llawr Corach, a wedyn mae'n wraig, a mae hi wedi gwisgo'n wych, mae'n disgrifio'r dillad wrth gwrs, a wedyn marchog mewn arfwisg. A mae'r marchog mae'n deud, a wna'i ddyfynu o'r testun, ar gadfarch, so march rhyfal, war horse, cadfarch. Anferthol. March rhyfal, ar gadfarch mawr tomlyd. Domen? Bawlyd, lle bydyr lle. Mae'n bod yn teithio. Mae'n geffyl mawr bydyr, mae'n bod yn teithio. Ar gadfarch mawr tomlyd ac arfau trwm gloiw amdano ac am ei farch. Felly, wahanol i Geraint, sy'n gwisgo i bais a'i syrcot. Gyda fo gleddyf ond dim byd arall Geraint. Mae'r march yma, mae gyda fo arfau trwm, arfau dyr, metal, amdano fo ac am y ceffyl hefyd. Felly mae boi ma'n barod i ymladd. Reit, a mae Gwenhwyfar eisiau gwybod pwy dyn nhw, a mae'n gyrru un o'i morynion i siarad ar Corach, i holi'r Corach am y marchog, pwydio. A dy'r Corach ddim yn gadael iddi fynd hebio, ac mae Corach yn eitha anghwrtais, a mae'n taro Morwyn Gwenhwyfar ar draws i Wyneb gyda'i chwip ffrewyll. A mae'n dweud... Mae hyn yn creu problem. Dwi'n gallu gweld lle mae hyn yn mynd. A mae'n dweud nes bod y gwaed yn hydlaid, y gwaed yn llifo o'i gwyneb hi dreian, da. A mae Geraint yn flin iawn, da. A mae'n mynd i'n arwth amdano fo. A mae o'n mynd yna, mae Gorach yn i chwipio dros i Wyneb hefyd, da. Nes bod y gwaed yn tasgu i Wyneb o, da. A mae'n deud bod Geraint yn rhoi i law ar ddwrn i gleddyf, a wedyn mae'n ailfeddwl. Mae'n meddwl, mae'n marchog yma fo'r holl arfwisg amdano fo. Mae'n ailfeddwl. Mae'n penderfynu reit. Gwell peidio mynd ar ei ôl o'n syth. Yn ymadrodd Saesneg, discretion is the better part of valor. It's not worth it. It's not worth it. Ti'n ôl yn y Holy Grail, Monty Python Holy Grail, dwi'n fel. Iawn, felly,
Mae Gwenhwyfar a'i Morwynion yn mynd ymlaen i wylio'r helfa. Ie. Mae Arthur dal yn hela'r carw. A gyda llaw, mae'r stori'n cael ei rhannu, a rhywbeth mae'n dweud, dyna stori Geraint hyd yma, wedyn ôl at yr helfa, ni'n gweld Arthur yn hela'r carw ac yn blaen, ond dim amser i mynd ar ôl. Mae gymaint yma. Reit, so, Geraint yn dilyn y corach a'r ddynas a'r marchog yma, de. Reit, eisiau gwybod pwy dyn nhw. Mae eisiau cael hyd... So mae Gwenhwyfar a'r genod wedi mynd i weld... Yr helfa. A wedyn mae Geraint yn dilyn y tri. Mae eisiau dial. Reit? A mae eisiau ffidio rhywle lle mae'n gallu cael benthyg arfau, de, arfwisg i gael dial. Reit? Ac mae'n teithio... A mae'n disgrifio'r ddeiriaeth yn fanwl iawn. Mae'n teithio mae'n dweud is lawr llys yng Nghaerllion. So is lawr llys yn mynd trwy'r rhyd a'r wisg, lle croesi afon, yn mynd trwy'r rhyd, de, pan aros yn y bont, de. A wedyn mae'n dweud, a dwi'n ei ddyfynu wan, ar hyd gwastatur teg, mae'r rhan o dde-ddwyrain Cymru'n wastad iawn, gwastatur teg, nes dod i dref Gaerog, gyda chaer a chastell. So os ti teithio Gaerllion, croesi'r wisg, ti dod lawr, dros y tir gwastad i dref Gaerog. Dwi'n cymryd Caerdydd. Caerdydd. Caerdydd, ie. Reit. Ac mae'r dre. Weithiau mae'n galw'n ddinas, mae dinas yn rhywbeth gwahanol, mae'n Cymraeg canol weithiau, sefydlu. Dinas, dre, mae'n llawn o wir ac arfau. Bob man yn y dre. Mae'n y brysurdeb, mae'n y farchogion sydd yn paratoi ar gyfer cystadleuaeth, tournaments, da, diwrnod wedyn. Mae'n diwrnod mawr lle mae'r marchogion yn gystadlu, da. I anrhydeddu cariadon yr holl bethau sy'n cyd-fynd â'r traddodiad sifalriaidd, cyfandirol ac yn y blaen, reit? Ac mae'r marchog a'r farchoges a'r corach yn mynd ymlaen i'r castell, i gastell Caerdydd, da, ti'n Mae'r corach efo chwip. Bach o ddiawl yn amlwg, ond mae'n gymeriad ffantastig. Wel, chwarae, allan o pobl wedi gwneud hwyl mewn bennod gan fod yn gorach, a mae'n... Oes. Mae'n mynd ymlaen, ac... Mae Geraint yn gweld bod nhw'n mynd i'r castell, castell Caerdydd, da. Ac mae Geraint yn mynd i chwilio am leti a rhywun sy'n gallu rhoi arfau iddo fo. Chos mae eisiau dial o'r marchog yma am benna i gorach i forwyn Gwenhwyfar. Reit? Ac mae'n deud wedyn, a na'i ddyfynu llun, ef y welai ar dalwm ar ôl chydig o amser, yn chwilio, o'r dalwm o'r dref, hen llys adfeiliedig, iawn? So hen llys. A mae llys yn awgrymu bod yna rhyw fawredd wedi bod. Mae'r hen llys adfeiliedig wedi dadfeilio, da? Ac yn ddi neuadd drydoll, neuadd ddrylledig. Mae'n dollan y to o bathu, reit? So mae'n gwrthgyferbynnu ar chastell Caerdydd. Yr hen lys yma, da, sy'n dadfeilio, reit? A mae'n mynd yma'n gweld hen ŵr yna, a mae'n i ddisgrifio hyn. A fel arfer, mae'r chwedl wedi bod yn disgrifio dillad pobl mewn manylder, a dillad o bali, o sidanwe, a aur, yr holl beth yma. A mae'r hen ŵr yma, yr hen lys yma, a hen ddillad adfeiliedig amdano. Felly hen ddillad llawn dollad. A mae'r dyn yn ei groesawu, mae'r dyn yn gleinian yn ei groesawu fod o, reit? A tu mewn, mae'n gweld go hen wraig, go hen wraig yn eistedd o'r obenydd, a hen ddillad adfeiliedig o bali amdani, felly dillad o bali sidanwe, ond mae'n hen. So mae bobl ma wedi bod yn bwysig yn gyfoethog o rwan. O serch hynny, maen nhw wedi... Maen nhw'n dlawd, A wedyn ger llaw a morwyn ger i llaw. A chrys a llen amdani. Go hen yn dechrau adfeilio. So mae dillad hi yn dechrau dod i ddarnau, de. Ac mae hi'n, wrth gwrs, mae hi'n hardd iawn, a hi, dyn ni'n dysgu, yw enid yw hon, a hi fydd yn gariad ac yn wraig i Geraint maes o law, de. Diddorol. Ie. Reit. Enw fy nain o enid. Enid, wel. Dwi'n gwybod lle yr enw'n dod o hynny. A wedyn, oes gen i, y dyfyniad... byr yna. Yn disgrifio ymateb Geraint pan mae'n gweld enid am y tro cynta. A diau oedd ganddo na welsai erioed un forwyn gyflawnech o amlder pryd a gosgedd a theled diwrwydd harddwch na hi.
Enid yw hon. Enid i hon. So, mae o'n Oedd sicr... o'n rioed i gweld, ne? mor har. A mae'n syrth i fo'n cariad y hyd ydy. Yn amlwg. A mae perthynas... A mae felyd diwrwydd yn lon ceg o air. Harddwch, dydy. Harddwch, de. A mae carwriaeth Geraint a Enid, mae'n stori hir iawn. A mae perthynas nhw'n profi... Be ddau? Chydig o ups and downs. Llanw a thrai. Llanw a thrai, diolch yn fawr iawn. A mae'r idiom yna, llanw a thrai. Ac yna ni drafod hynna, maes o law. Os ni'n mynd cadw golwg ar yr amser. Dwi'n meddwl bod ni'n mynd i Jerry, da ni. Da ni wedi, reit. Ac wedyn mae'r hen gwbl yma a'i merch Enid, maen nhw'n neis iawn, a maen nhw'n disgrifiadau pellach wedi tlodi ac yn y blaen. Ond ti'n newid dyn ni fy o'r amser, ydych sy'n well ni derfynu fy yma, a cael ail bennod fer i orffen trafod ydy hynny wir, beth ti'n meddwl? Da ni wedi treulio gymaint amser yn disgrifio dillad pawb, da ni'n mynd i orfod tynnu hwnna ti'n derfyn. O na, hoda, na i gyflymu, da. Achos mae'n gymaint o lenyddiaeth Gymraeg i'w thrafod yn y polydau yma. Dal y drydydd ganrif ar ddeg rhyw dro bobl. So na i gyflymu, dwi'n addo. Reit. Felly, mae'r hen ddyn yma, tad Enid, fo a oedd perchenog y castell a'r llys yn Caerdydd. Fo oedd wedi adeiladu'r llys. Ond mae yna broblemau di bod, mae'n deud i fod o wedi rhyfelau nai, so dim di bod yn ddyn da i gyd. Oedd o wedi rhyfelau nai hun, a wedi cipio teyrnas i nai, a'i nai wedi taro'n ôl, a chipio i iarllaeth, mae'n deud, iarllaeth da. Y teitl ar arol, ac yn y blaen. Ac mae Geraint i'r hanes y marchog, mae'n wedi bod yn ddilyn, a mae'n y dwrnamaint yn Nghaerdydd fory, a mae'n cael benthyg arfwisg ac yn y blaen, a mae'n cystadlu ac yn y pendraw, mae'n curo'r marchog cas o'r gadfarch Tomlyd. Yn gaglau gyd. A mae'n ei frifo fo'n wael iawn, ymwan efo gwaywffyn a wedyn cleddefa, mae'n ei frifo fo, mae'n dysgu mae Edern fab Nydd yw ei enw, hen enw Cymraeg o chydloniaeth Edern fab Nydd, fel Brawd Gwyn ap Nydd, mae'n siŵr, ac yn y blaen. Ac mae Geraint yn deud fo, mae'n deud wrth Edern, y marchog drwg ma, dos di, heb newid y ddillad, heb golchi gwaen i fod, at Lys Arthur, a deud, mae fi sydd wedi dydrechu ni, math o beth, i ddangos, ac yn y blaen. Ac wedyn mae Enid yn cyrraedd y llys, mae Geraint yn y pendrawn cyrraedd y llys eto, a mae Arthur a Gwenhwyfawr yn rhoi dillad newydd i Enid, ac mae Geraint ac Enid yn priodi, mewn priodas fawreddog yn Llys Arthur ac yn y blaen. Mae gyd yn sblenydd ac yn wych yn bod dim, de. Ond, dyn ni'n gweld rhyw densiynau'n codi wedyn. Mae negeswyr yn dŵad, a mae tad Geraint yng Nghernyw yn gyrru negeswyr ac yn dweud, dwi eisiau mab ddod adra, dwi'n hen, dwi angen help i'r rhedeg y deyrnas, ac wedyn mae'n rhyw densiynau, mae'n mynd ymlaen am hydoedd yn y chwedl, rhyw densiynau. A bron, sydd ti'n gweld rhyw drafodaeth, bron yn passive-aggressive bron, rhwng Arthur a Geraint. Mae Arthur eisiau cadw Geraint yna, a mae'n gyndyn ni ollwng Geraint ato fo ac yn y blaen. Mae'n ffasiwn ffefryn gan Arthur ar y pwynt. A wedyn mae'n sylwadau'n dŵad gan ei dad o trwy'r cynhadon yma, sydd bron yn feriadol o Arthur a fywyd Llys Arthur. Wedyn, olwch, pam ydych chi'n aros yma yn treulio, fel hyn mae'n dweud, yn treulio bloda ieuenctid a'i ddiwredd yn cynnal i mae eisiau i gynnal terfynau i deyrnas ei hun yn lle mewn gwastraffu bloda ieuenctid, pan mae'n ddyn yfa'n cry, mewn twrnameintiau diffrwyth cyhyd a caff o glod yna. Felly, dyma fo yn Llys Arthur yn gwastraffu amser mewn twrnameintiau diffrwyth. Sef berniadaeth o'r traddodiad chivalric. Mae'n rhan ohono fo, ac yn dweud, yn clodfori o'r holl farchogion, yn cystadlu mewn twrnament i ennill clod yn nhw hunan, yn lle wneud rhywbeth go iawn, fel dod adra ata i Gernyw, achos dwi'n hen a dwi angen fy mab i helpu gynnal terfyna'r deyrnas, hynny yw gwleidyddiaeth go iawn, nid jyst chwarae bonfilwyr, So mae'n densio, mae'n mynd ymlaen ac ymlaen felly fel la. So mae'n ddifyr. A wedyn, mae Geraint ac Enid yn mynd draw i Gernyw, yn croesi'r hafren yn mynd i Gernyw i Lys, a mae Geraint yn etifeddu y deyrnas, gynhyrchu y deyrnas, ac mae yna bob math o densiynau wedyn rhwng sefyllfa bresennol Geraint a pheth bod Arthur a marchogion Arthur eisiau Geraint yn ôl.
yn y tîm, lle de, a wedyn mae hynny'n arwain at rhyw densiynau rhwng Geraint ac Enid hefyd, de, a mae'n dweud, mae'n llanw a thraed i pherthynas, ac mae'n mynd ymlaen ac ymlaen, ac yn y diwedd, mae Geraint ac Enid yn cymodi, a nhw'n ôl yn gwbl priod hapus eto, a ddefo, mae'n stori hir iawn, mae'n llwybr troellog iawn, a mae'n mynd ymlaen ac ymlaen, a dwi'n gyda lot allan. Ond gobeithio bod hynny ddigon i ddangos y cyfuniad sy'n yma o'r dylanwadau Ffrangeg cyfandir o lestron a ffrwyth yr hen draddodiad cynhenid Cymreig. Ie, a mae'n ddiddorol, mae fel bod nhw'n chwarae'n erbyn ei gilydd mewn ffordd. Yndyn, nid yn unig bod yr elfen y Cymreig yn gosod yn fyny ac yn... Sy'n creu berniadaeth, a hiwmor, hollol, a ferniadaeth ar y byd Arthuraidd. Fel chi jyst yn ystod gwmpas yn gwledda ac yn cynnal tournament i gystadlu lle gynnau rhywbeth go iawn. Cyman hocia, mae hynny ddiddorol. Mae'n ddiddorol. Geraint, diolch yn fawr ti am hynna, a diolch am neidio drwy ran ail hanner y chwedl yn handi iawn, fel bod ni ddim yn trethu ymynedd ein grydawyr yn y modol. Nes i wir fwynhau, dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau hefyd. Cofiwch bod ni ar gael drwy'r gwahanol apiau podlediadau, da ni ar gael ar YouTube i wrando arno ni, neu'n gweld ni, da ni ar gael gynta ar am, da ni'n ddiolchgar iawn i chi am ymuno hefo ni unwaith yn rhagor, neu am y tro cynta, os na heddiw oedd y tro cynta. Da ni'n gwerthfawrogi'n fawr bod Richard wrthi'n cynhyrchu yn y gongol, a da ni'n gobeithio y byddwch chi'n rhannu'r newyddion am fodolaeth yr hen iaith, efo unrhyw un all fod efo diddordeb yn olrhain hanes llenyddiaeth yr hen iaith. Diolch yn fawr iawn i chi, welwn chi'n fuan. Helo.